Цхьа дийцар даладо-кх баккхийчу Ӏеламчу наха, цхьа Делан дика лай вара бах, хӀора дийнахь вирд дара цуьнан 10 жуз Къуръан доьшуш. ХӀора дийнахь вирд дина тӀелаьцна дара цо. Иза болх вай тайпанчу нахе балур бац иза, вайн цхьа патар ца дешалуш ду. ТӀаккха вирд дара цуьнан хӀора дийнахь 10 жуз. Шайн гонахьа болуш болу и шайн накъостий а болуш ша, Суратул Ясин тӀехь: «إني إذا لفي ضلال مبين», баккъала билггал долуш тиларехь ма ву ша, аьллачу хенахь са далар нисделира цуьнан. Гонахьа болуш болу накъостий цецбевллера цунна. Оццул шайна юккъехь дика стаг вара иза, Делан гергара стаг вара иза, Делан авлияашах вара иза. «إني إذا لفي ضلال مبين», баккъала со билггал долуш тиларехь ву-кх со аьлла, са далар нисделира кхунна. Ма тамашийна боху бу хӀара бохуш, ша цунах цецбевлла Ӏаш долуш, дӀавоьллинчул тӀаьхьа цу буьйсанна я шолгӀачу буьйсанна шайн накъостан гӀенахь гина-кх иза. Хаьттина-кх оцу накъосто: «Ма доккха хӀума ду, ахь еш хила йолуш йолу Ӏамал, и Делан калам хьайн мотт болуш, лелла хила волуш волу хьо, дӀавалар ма тамашийна нисделла хьан, баккъала билггал долуш тиларехь ву аьлла дӀа ма вели хьо», аьлча, вукхо жоп делира цунна: «إني آمنت بربكم فاسمعون», баккъала со кхоьллина кхиош хила волуш волу АллахӀ цхьаъ вина, цуьнан элча бакъ вина ву шуна ша, ладогӀалаш, Къуръан аят ду, кхидӀа дешийтира ша бах хьо, шега бах хьо. «قيل ادخل الجنة», шега элира тӀаккха, дӀаволо хьан ялсамане чу гӀо. «قال يا ليت قومي يعلمون», тӀаккха элира ша, шен бух бисина болчарна хууш делира-кх шех АллахӀа динарг. «بما غفر لي ربي», шена АллахӀа гечдиний хууш делира-кх шен бух бисина болуш болу накъост. «وجعلني من المكرمين», сий дина хила болуш болу Делан лайшах ша виний хиъделира-кх оцу шен бух бисина болчарна, аьлла, оцу тайпана чаккхе хилла цунна. ТӀаккха Ӏадат санна хӀума ду иза хьан дӀадаханчу долуш долу. Ӏеламчу наха, сахьабаш массара а цхьаъ дӀаваьлча, цу буьйсанашкахь гӀенахь шен хьал дуьйцуш и гахьа, шен хьал дуьйцуш вуй хаалаш иза. И велла волуш волу стаг шегахь долуш долу хьал дуьйцуш вуй.